Bismillahirrahmanirrahim. Semalam nuli ngerti sira anau sedune kelakuan anau setuhune kelakuan niku laya ta'atta ora lumaku laka kedue sira apa suluku hadhi tariqi ora terjadi laka kedue sira apa suluku hadhi tariqi nempuh ikilah dalan wa hamlu hadhi nafsi lan gowo ikilah nafsu al jamuhi kang binal al kasla kang keset anil khairi sanging nglakoni kebagusan gawa bistinabil mahbubi kelawan ngedoi perkara kang den senengi indah mungguhe nafsu waktu sabit taati lan ngupaya taat tegese nglakoni ibadah taat astaqilati kang abot alaihi ngatese nafsu ora bisa terjadi, ora bisa lumaku illa bitafuzi kejaba kelawan ngreksa bisalah sati usulen kelawan telu pira-pira pokok wa tadzakkuri lan ngeling-eling laha maring usul ala sabilid dawami ngatasi dalane langgeng min ghairi fatratin saking tanpa pedhot tanpa selo wala ghaflatin lan ora nek lali. Ketahuilah bahwa ini kalau kamu mau membawa menempuh jalan khauf war roja ini dengan membawa nafsu yang wataknya nafsu itu binal, malas melakukan kebaikan, kamu bawa untuk menghindari hal-hal yang disukainya dan untuk melaksanakan ibadah taat yang berat-berat bagi nafsu, itu tidak mungkin bisa kamu kecuali dengan memelihara, menjaga tiga hal pokok dan terus-menerus mengingat-ingatnya tanpa jeda. Adua ta salah sijine usul iku zikru aqwali ta'ala ngeling-eling pira-pira dawuhe Allah taala subhanahu wa suci Allah fit targhib ing dalem targhib ngiming-imingi wa tarhibi lan meden-medeni wasani utawi kang kaping pindho iku zikru af'alihi ngeling-eling pira-pira tindakane Allah subhanahu wa suci Allah fil akhdhi ing dalem nyiksa wal afi lan ing dalem ngapura wasalisu ta kaping telu iku zikru jazaihi ngeling-eling ganjarane Allah lil ibadi kedue pira-pira kawula fil ma'adi ing dalem akhirat minas thawabi bayane saking ganjaran wal iqabi lan siksa wa tafsilu kulli faslin ya. Jadi ada tiga hal pokok. Pertama, mengingat-ingat firman-firman Allah terkait ya, yang merupakan yang isinya adalah mengiming-imingi, mendorong supaya kita melakukan yang baik dan menakut-nakuti supaya tidak berbuat maksiat. Itu yang pertama. Yang kedua, yang pertama mengingat-ingat firman-firman Allah terkait dengan targhib wa tarhib itu. Yang kedua, mengingat-ingat tindakan Allah di dalam hal menjatuhkan hukuman atau mengampuni terhadap hamba-hambanya. Dan yang ketiga, mengingat pahala atau balasan Allah kepada hamba-hambanya di akhirat nanti berupa pahala dan siksa. Tiga hal pokok ini. Wa tafsilu kulli faslin utawi perinciane saben-saben pasal minha saking usul iku yahtaju butuhake apa tafsil ila suhufin maring pira-pira halaman. Halaman kitab kasiratin kang akeh.
wali ajlihalan krana arae nerangake usul apa krana arae tafsil ngono ae wali ajlihalan krana arae tafsil sonnafna. Sekarang sapa ingsun Imam Ghazali kitab Tambihul Ghafilina ing kitab Tambihul Ghafilin ya, untuk menjelaskan 3 pokok pikiran ini dengan rinci itu dibutuhkan banyak halaman kitab dan Imam Ghazali sudah menulis kitab tersendiri mengenai hal itu yang diberi judul Tambihul Ghafilin, artinya peringatan bagi orang-orang yang lalai, pengingat bagi orang-orang yang lalai. Wa nahnu tawi ingsun Imam Ghazali ku nusiru aweh isyarah ingsun fi hadzal kitab ing dalem kitab ila kalimatin maring pira-pira kalimat tuqifuka kang gawe mandek ing sira. Gawe mandek apa kalimat ing sira? Gawe mandek itu artinya menjadikan kamu memahami, berhenti karena memahami. Alal maksudi yang atasnya tujuan, jadi membuatmu sampai kepada tujuan. Nah di dalam kitab ini, kitab Minhajul Abidin yang memang dimaksudkan sebagai kitab yang ringkas, Imam Ghazali hanya akan menunjuk dengan beberapa kalimat saja yang bisa membuatmu sampai kepada tujuan untuk memahami rincian dari memahami 3 pokok pikiran yang diperlukan tadi. Insyaallah abdu ngersakake sapa Allah azza wa jalla. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku waliyut taufiqi zat kang nguasani pitulungan. Naam. Al aslu awwali utawi pokok kang al aslu awwalu utawi pokok kang pertama yaiku aqwaluhu pira-pira dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tadabbar angen-angen sira ayyuhar rajulu he wong ma ing barang fil kitabil aziz kang tetep ing dalem kitab kang mulya yaiku Al-Qur'an. Angen-angen min ayat targhibi saking pira-pira ayat targhib, ayat sing isine gawe seneng, ngiming-ngimingi, wa tarhibi lan meden-medeni ya. Wa tarjiyati lan ayat sing isine ku gawe ngarep-arep. Gawe ngarep-arep iku ngiming-ngimingi, wa takhwifi lan meden-medeni ya. Hendaknya engkau memikirkan memikirkan ayat-ayat Quran yang berisi anjuran dorongan untuk melakukan kebaikan dan menakuti supaya tidak melakukan maksiat. Famin ayatir roja'i moko iku setengah saking pira-pira ayat roja' qaulu ta'ala ta dawuh Allah taala piye dawuh la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Ya la taqnatu ojo putus asa sira kabeh min rahmatillah saking rahmati Allah innallaha sunna Allah ku yaghfiru ngapura sapa Allah adzunuba ing sakabehane dosa jami'an ya sakabehane. Janganlah berputus asa pada rahmat Allah. Karena Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Jadi walaupun sudah berdosa jangan putus asa karena Allah bisa memberikan ampunan kalau kita memohon, kalau kita bertobat. Wa may yaghfiru dzunuba illallah wa man utahe sapa iku yaghfiru ngapura sapa man adzunuba ing sakabehane dosa illallahu kejaba ya iku Gusti Allah. Ghafiruz dzambi qabilut taub. Utahe Gusti Allah iku ghafiruz dzambi zat kang ngapura dosa wa qabilut taubilan zat kang nampa tobat.
wa huwal ladzi yaqbalu at-taubata 'an ibadihi wa ya'fu 'anis wa huwal ladzi yaqbalu at-taubata 'an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at. Wa huwa ta'ala ku alladzi dzat yaqbalu kang nampa sapa ladzi taubat ing tobat an ibadi saking pira-pira kawulane ladzi wa ya'fulan ngapura sapa ladzi anis sayyiati saking pira-pira keelekan. Dialah Allah yang menerima tobat dari hamba-hambanya dan memberi ampunan atas segala kejelekan yang dilakukan oleh hambanya. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmah, ya. Kataba netepake sapa rabbukum pangeran ira ala nafsi ing atase pribadine pangeran ar-rahmata ing rahmat. Ya, Allah menetapkan bagi dirinya sendiri sifat rahmah, kasih sayang. Wa rahmati wasi'at kulla syai'. Wa rahmati wasi'at kulla syai'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaqun. Utai rahmat ingsun ku wasi'at jembari apa rahmat kulla syai'in ing sakabehane suci-suci fasa'aktubuha mongko bakal netepake sapa ingsun Allah ha ing rahmat lil ladzina kedue wong-wong yattaqun kang padha takwa sapa alladzina. Rahmat Allah itu meliputi segala sesuatu dan Allah akan menetapkan rahmat itu bagi orang-orang yang bertakwa. Innallaha bin-nasi laraufur rahim. Setune Allah bin-nasi lan manungsa iku laraufun yakti maha welas ya, rahimun tur ya maha welas. Maha lemah lembut lan maha welas. Wa kana bil mu'minina rahima wa kana lan ana sapa Allah bil mu'minina lan wong mukmin niku rahiman maha welas. Ya. Fadhi mengko tawi ikilah pira-pira ayat ya wa nahwuha lan padane ayat iku ayatur rojai pira-pira ayate roja. Ini ayat yang membuat kita bisa mengharapkan senantiasa mengharapkan rahmat Allah itu. Senantiasa mengharapkan belas kasihan Allah. Karena dalam ayat-ayat ini ditegaskan tentang sifat belas kasih Allah dan bahwa Allah akan mengampuni segala dosa bagi orang yang bertobat. Bahwa Allah Maha kasih sayang kepada manusia dan sebagainya. Wa min ayatil khaufi lan setengah saing ayat khauf wasiyasati lan rekayasa. Siasa itu rekodaya. Iku ya qaulu ta'ala utawi dawuh Allah taala. Dawuh Allah ya ibadi fattaqun he kawula-kawula ingsun fattaquni. Fattaquni mongko padha takwa sira kabeh ingsun iki mbuang ya mutakallim. Ya afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Ana to nganggep sira kabeh annama khalaqnakum ing angin pestine nyiptakake sapa ingsun Allah ing sira kabeh abasan krana arah lelahan ya, atau hale lelahan itu artinya main-main yang tidak berguna, muspro tidak ada artinya itu abasan. Wa annakum lan ing sedune sira kabeh laina maring ingsun Allah iku latur jauna ora den balekake sira kabeh. Apakah kalian mengira bahwa aku Allah menciptakan kalian tanpa tujuan? Bahwa aku Allah menciptakan kalian dengan kesia-siaan sebagai sesuatu yang sia-sia dan bahwa kalian tidak dikembalikan kepadaku. Ini menakut-nakuti. Ayasabul insanu ayyutraka sudah.
Ana to nganggep sapa al insanu menungso ayutroka sudah yang to den tinggal sapa insan sudan hale angguran tanpa ana pergawean. Apakah manusia mengira bahwa mereka ini dibiarkan saja tanpa ada beban yang harus mereka lakukan? Dibiarkan semau mereka tanpa tanggung jawab. Ya, sudah angguran nganggur, tidak ada pekerjaan yang diwajibkan atas mereka dilakukan. Enggak. Maksudnya Gusti Allah di ayat lain menegaskan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, diciptakan untuk beribadah. Laisa bi amanikum wala amani ahlil kitab. Ora ana apa apa jenenge? Ora ana apa piwales akhirat. Iki terkait dengan soal akhirat. Iku bi amaniyikum sebab angen-angen ira kabeh. Wala amaniyi ahli kitabi lan ora nek angen-angene ahli kitab. Ya, balasan di akhirat nanti itu tidak berdasarkan angan-anganmu, tidak berdasarkan lamunan, tidak berdasarkan keinginan-keinginan, baik keinginan-keinginan kalian orang-orang mukmin maupun keinginannya ahli kitab. Lah gimana? Mal ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Man sapane wong ya'mal kang nglakoni sapa mansu'an ing elek yujza moko den wales sapa man bi sebab elek wala yajid lan ya yujza mongko den wales sapa man bi sebab elek wala yajid lan ora nemu sapa man lahu kedue man min dunillahi saking saliyane Allah waliyan ing bolo wala nasiron lan wong kang nulungi. Barang siapa berbuat jelek maka dia akan mendapatkan balasan karena kejelekannya, dan dia tidak akan menemukan bagi dirinya selain Allah apa kawan, pembela dan penolong selain Allah. Tidak akan ada pembela dan penolong selain Allah bagi dirinya nanti. Ini ancaman. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa hum utai wong-wong ku yahsabuna padha nyono sapa wong-wong annahum sedune wong-wong kaum iku yuhsinuna padha bagusake sapa kaum sun'an ing gawean. Ya, ini ikon-ikon surat Kahfi. Ini kaitannya dengan orang-orang yang melakukan amal-amal macam-macam amal di dunia ini yang kelihatannya baik, tapi sebetulnya amalnya itu sia-sia. Ya. Mereka mengira bahwa mereka sudah melakukan kebaikan, padahal sia-sia, tidak ada pahalanya. Kenapa? Karena mereka melakukan semua itu bukan lillahi ta'ala, bukan karena Allah. Wa badalahum minallahi ma lam yakunu ya'tasibun, lan pertelo lahum kedue kaum minallahi saking ngarsane Allah ma apa barang, apa ma barang lam yakunu kang ora ana sapa kaum iku ya'tasibuna padha nyono sapa kaum. Nanti ketika mereka dibangkitkan di hari kiamat, mereka akan mendapati balasan dari Allah yang tidak mereka duga sebelumnya. Mereka mengira akan mendapatkan balasan baik, ternyata balasannya siksa.
Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna lan nekani sapa ingsun Allah ila maring barang amilu kang padha ngamal sapa kaum min amalin bayane nyatane saking ngamal faj'alnahu mung ndadekake sapa ingsun Allahu ing ngamal didadekake habaan ing debu mansuron kang den sawurake. Yang orang-orang itu orang-orang tidak beriman, orang-orang yang beramal bukan karena Allah itu nanti oleh Allah amalnya akan dijadikan seperti debu yang disawurkan. Apa disaurkan, ditaburkan dan hilang terbawa angin tanpa ada bekasnya. Nas'alun nyuwun kita Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala ayu sallimana ingin to nyelametake sapa Allah ing kita bi rahmatihi kelawan rahmate Allah amin. Wa minal ayatil latifati lan iku setengah saing pira-pira ayat al-latifati kang lembut. Lembut itu artinya punya makna yang rumit, yang mendalam. Al-jami'ati kang ngumpulake bainal khaufi dalam antarane khauf war roja'i lan roja. Qaulu ta'ala utai dawuhe Allah Ta'ala, Nabbi' ibadi anni anal ghafurur rahim. Ana dawuh Gusti Allah Nabi nyritanono sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam khitabe Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyritanono sira Muhammad ibadi ing pira-pira kawula ingsun Allah ani ing sedune ingsun ana ya ingsun iku al-ghafuru zat kang maha ngapura ar-rahim tur maha welas. Ada ayat yang isinya begitu. Ceritakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku bahwa sesungguhnya aku ini adalah zat yang maha memberi ampun dan maha penyayang. Nah sesudah itu summa qala nuli ketika sapa Allah fi aqibi ing dalem burine dawuh mau ya wa anna azabi wal azabul alim ya sesudah Allah berfirman aku ini maha pengampun dan maha penyayang lalu disusul dengan pernyataan wa anna azabi lan setuhune azab ingsun wa yu azabi ku al azabul alimu siksa kang nglarakake dan ceritakan juga pada mereka bahwa siksaku azabku azabnya Allah wa itu adalah azab yang menyakitkan ya. Nah kenapa ada ayat seperti itu li alla yastauliya supaya ento orang nguasani alaika ing atase sira ar-raja'u rojak bimarotin lawan babar pisan supaya kamu tidak lalu dikuasai oleh perasaan rojak tanpa khauf sehingga ada rojak ada khauf ya wa qaulu ta'ala lan dawuh Allah Ta'ala syadidul iqab ya Allah Gusti Allah mengatakan sadidul iqab, Allah sadidul iqab. Sebenarnya Allah itu sangat berat siksanya. Tapi kemudian disambung summa qala fi aqibihi nuling dawuh sapa Allah fi aqibi yang dalam burine dawuh sadidul iqab. Zit tauli. Sadidul iqab zit tauli. Sadidul iqab itu ngarepe mbah piye iki? Ora hafal Quran. Zit tauli yaiku zat kang kagungan peparing. La ilaha ora ana pangeran kang disembah iku maujud illa huwa kejaba sapa Allah. Jadi Allah menyatakan bahwa di depan Allah menyatakan bahwa azab Allah itu sangat berat siksanya. Kemudian disambung bahwa Allah adalah zat yang empunya anugerah. Tiada Tuhan selain Dia.
Siksanya berat, tapi beliau adalah Tuhan itu adalah juga zat yang yang memiliki anugerah untuk diberikan kepada hambanya. Ngono iku li Allah yastaulia supaya untuk orang wasani alika yang atase sira apa al khaufu khauf bimarratin kelawan babar pisan. Ya, begitu itu supaya kamu tidak lalu dikungkung oleh perasaan khauf saja tanpa rojak. Sehingga ada khauf tapi ada rojak. Ada rojak, ada khauf. Wa ajabu lan iku luweh gawake minhu tinimbang dawuh ning arep qaulu subhanahu wa ta'ala utawi dawuh Allah subhanahu wa ta'ala ya wa yuhadzirukumullahu nafsah ya wa yuhadzirukum lan meden-medeni ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah nafsahu ing pribadine Allah. Allah menakut-nakuti kalian dengan dirinya sendiri supaya kalian takut kepada Allah. Tapi kemudian tsumaqala nuli dawuh sapa Allah fi aqibi ing dalem burine dawuh mau wallahu raufum bil ibad utahe Gusti Allah iku raufun maha welas bil ibadi kelawan sekabehane kawula. Ya. Allah menakut-nakutimu dengan pribadinya bahwa dia ini maha menghukum dan sebagainya. Tapi kemudian beliau nyatakan bahwa Allah menyatakan juga bahwa Allah itu maha penyayang kepada semua hambanya. Wa ajabu dan bahkan iku luweh gawake minhu tinimbang dawuh mau qaulu subhanahu wa ta'ala utahe dawuh Allah subhanahu wa ta'ala ya man khasyiyar rahmana bil ghaib man wong khasya kang wedi sapa man ar-rahmana ing zat kang maha welas. Wedi kok marang zat sing maha welas piye? Ya. Maha welas kok diwedeni ya. Bil ghaibi kelawan gaib senajan ora weruh. Tidak melihat dengan mata tapi takut kepada Tuhan yang Maha Penyayang. Takut kepada Tuhan yang Maha Penyayang. Ya, jadi Allah kok ngaitake sapa Allah al-khasyata ing wedi bismillahirrahmanirrahim kelawan asma Rahman. Ya. Dunasmil Jabbari olane asma Al-Jabbar. Al-Jabbar maknane maha memaksa. Ya. Wal muntaqimi ya, umpamane atau al-muntaqim Tuhan yang maha menyiksa al-muntaqim. Al-mutakabbir Tuhan yang maha sombong al-mutakabbir zat kang gumedhe wa nahwi lan padane asma. Jadi takut ini dikaitkan dengan nama Ar-Rahman yang artinya maha penyayang, tidak dikaitkan dengan Al-Jabbar yang maha memaksa, tidak dengan Al-Muntaqim yang maha penyiksa, tidak kepada Al-Mutakabbir yang maha sombong, tapi Ar-Rahman yang maha penyayang, takut kepada Tuhan yang maha penyayang. Ngono iku litakuna supaya yen ta ana apa al-khasyatu wedi iku ma'a dzikri rahmati sertane eling rahmati Allah. Fala takuna mongko yen to ora ana apa al khasyatu wedi iku tutiru nggawe mabur ya membuat terbang karena takut gawe mabur apa khasyah qalbaka ing atira bimarrotin babar pisan ditakut tapi kepada Sang Maha Penyayang sehingga rasa takut itu diiringi disertai dengan mengingat rahmat Allah sehingga rasa takut kepada Allah itu tidak membuat hatimu terbang sama sekali karena ketakutan. Fayakunu mongko ana apa dawuh iku takhwifan meden-medeni fi takminin ing dalem ngayem-ngayemi wa tahrikan lan ngobahake fi taskinin ing dalem ngantengake. Jadi
Firman Allah itu menakut-nakuti, tapi dengan pada saat yang sama juga menenteramkan, membuat goyah, tapi pada saat yang sama juga membuat menenangkan, membuat tenang. Kama takulu kaya barang takulu kang ngucap sira umpamane ama taksya ana ta ora wedi sira alwalidata ing simbok arrahimata kang welas. Apa kamu ndak takut pada ibumu yang sangat penyayang itu? Ama takhafu ana ta ora wedi sira alwalida ing bapak almusyrika kang welas. Apa kamu enggak takut pada bapak yang penyayang? Takut tapi pada orang yang penyayang. Ama tahdaru, apakah tidak takut kamu al-amira ing penguasa al-karima kang lomo? Apakah kamu tidak takut kepada penguasa yang murah hati itu? Ini seperti paradoks ya. Tapi maksudnya adalah supaya ingat dua-duanya, roja dan khauf sekaligus. Nawal muradu ta kang den kersakake min dalika saya mengkono-mengkono dawuh iku ayakuna ento ana apa atoriku dalan iku adilan tengah. Ya. Iki jenenge moderat itu. Moderat itu jalan tengah ngene iki. Tidak terlalu roja, tidak terlalu khauf, tengah. Ya, tidak terlalu pelit, tidak terlalu boros, tengah itu dermawan. Tidak terlalu pengecut, tapi tidak ngawur, tengah itu artinya pemberani, moderat namanya ini. Itu yang disebut agama wasatiyah itu. Ya, kaitannya dengan itu, kaitannya dengan sifat-sifat manusia yang harus dibawa kepada sifat moderat. Jadi nggak ada urusannya dengan radikalisme. Orang-orang yang ngomong melawan radikalisme dengan Islam moderat itu goblok, omong kosong, nggak ada gunanya. Nggak bisa, kita harus bicara radikalisme dikaitkan dengan sejarah peradaban, tidak soal moderasi, tidak soal wasatiyah, omong kosong semua. Orang yang bicara radikalisme dengan menghadapkannya kepada moderat dan wasatiyah itu orang-orang pengecut yang tidak berani bicara tentang sejarah peradaban, tidak berani mengakui sejarah, tidak berani menghadapi tantangan peradaban masa depan. Jadi, nah kenapa sekarang ini sulit sekali dirubah? Karena sudah menjadi industri. Industri radikalisme itu dipenuhi dengan omongan tentang Islam moderat, Islam wasatiyah. Menjadi pabrik-pabrik. Pabrik soal itu sudah banyak. Kayak odol itu pabriknya ono Pepsodent, ono Close Up, ono Islam wasatiyah itu pabriknya pirang-pirang ngono. Dikongkon leren niku mbah dik. Padahal ora ada gunane. Omongan yang tidak berguna sama sekali bicara soal radikalisme. Karena soal wasatiyat ya Islam itu wasatiyat, enggak ada Islam yang enggak wasatiyat. Kalau enggak wasatiyat bukan Islam ngono ae. Enggak ada urusannya dengan radikalisme. Radikalisme itu soal apa? Soal peradaban. Aku ngomong ini biasanya butuh 5-6 jam, repot. Ini wasatiyat, ya, tidak terlalu rojak, tidak terlalu khauf, tengah itu wasatiyat, moderat namanya. Fala tadzabu mongko ora lunga sira ila amnin maring dalan aman wa kunutin lan dalan putus asa. Tengah tidak merasa aman dari balasan Allah, pembalasan Allah dan juga tidak putus asa.
Ja'alana muga-muga ndadekake ing ingsun Imam Ghazali sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh ya, kita semua ndadekake minal mutadabbirina setengah saking wong kang padha mempelajari lihaza dzikri maring ikilah zikir al hakimi kang wicaksana yaiku Quran wal amilina lan wong-wong kang padha ngamalake bima kelan barang bihi kang tetep ing dalem Quran bi rahmati kelan rahmati Allah inna ustunna Allah iku huwa ya Allah iku al jawadu zat kang maha lumu al karimu kang maha mulya wala haula lan ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billahil aliyyil azim kejaba kelawan pitulungane Allah kang maha luhur tur maha agung. Naam. Al aslustani utawi pokok kang kaping pindho fi iku fi af'alihi ing dalam tindakan-tindakane Allah azza wa jalla wa muamalatihi lan muamalai Allah tegese perlakuan Allah kepada hamba-hambanya. Mari kita lihat bagaimana tindakan Allah dan perlakuan Allah kepada hamba-hambanya. Amma min janibil khaufi anapun saking arahe khauf fa'lam mengko ngerti sira anna iblis astun iblis iku abadahu ngibadah sapa iblis ing Allah samanina alfa sanatin ing dalem 80.000 tahun. Iblis itu sudah beribadah kepada Allah selama 80.000 tahun. Falam yatruk mengko ora ninggal sapa iblis fi makilah yang dalam barang kang den ngendikake apa menurut salah satu riwayat iblis itu tidak meninggalkan maudhi aqdamin ing panggonan sakdelamaan illa wa sajada kejaba hale sujud sapa iblis lillahi taala maring Allah taala fi ing dalam panggonan sajdatan kelawan sak sujudan. Iblis itu beribadah kepada Allah selama 80 tahun sehingga di seluruh alam semesta ini tidak ada tempat satu telapak kaki pun yang belum pernah dipakai sujud oleh iblis. Semua tempat itu sudah dipakai oleh iblis untuk bersujud kepada Allah. Seluruh alam semesta ini selama 80.000 tahun itu iblis. Ngungkuli wali. Wis wali pol-polan iblis iku. Kowe dibanding iblis ora apa-apane ibadahmu. 80.000 tahun, kowe ibadah lagi berang tahun, sunate durung suwe kowe. 80.000 tahun, Masya Allah. Soleh ora karuan iblis. Asale. Asale ya Allah. Sesudah itu kok summa taroka nuli ninggal sapa iblis amron ing perintah wahidat kang siji. Sudah itu dia menolak membangkang dari satu perintah saja, yaitu perintah untuk menghormat kepada Nabi Adam. La kok fataradahu mongko ngusir sapa Allahu ing iblis an babi saeng lawange Allah. Ya. Wa dorobalan mukulake sapa Allah biwajhi kelan wajahe iblis ibadata samanina alfa sanatin ing ibadah 80 tahun wala anahu lan laknati sapa Allah ing iblis ila yaumiddin maring tumeka maring dina kiamat wa adalan nyawisake sapa Allah lahu kedue iblis adaban ing siksa aliman kang nglarakake ila abadil abidina tumeka maring selawas-lawase waliyadzubillah insyaallah. Iblis itu beribadah 80.000 tahun tanpa maksiat sama sekali, ibadah terus tanpa maksiat sama sekali 80.000 tahun. Dan sesudah itu dia cuma membangkang perintah satu kali saja, tidak mau melaksanakan satu perintah saja, perintah untuk menghormat Nabi Adam, langsung diusir, dilaknati dan dilaknati sampai hari kiamat. Sediakan baginya siksa yang pedih selama-lamanya.
Insyaallah. Hatta ruwiya. Sehingga den riwayatake apa annas shadiqal amina shalawatullah alaihi wasallamuhu ya setuhune wong kang bener kang pinercaya. Siapa itu? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawatullah utawi selawate Allah iku alaihi buka tetep ing atase Kanjeng Nabi wasallamuhu lan salame Allah. Ya, Kanjeng Nabi iku, setune Kanjeng Nabi iku ro'a mirsani sapa Kanjeng Nabi Jibril alaihi salam ing malaikat Jibril alaihi salam muta'alliqan hale gantungan apa bergantung gandulan sapa malaikat Jibril bi astaril Ka'bati kelawan selambune Ka'bah, kain penutup Ka'bah. Jadi dari dulu memang Ka'bah itu diselimuti dengan kain penutup itu. Bahwa hale utawi Jibril iku yasruhu bengok-bengok yasrohu bengok-bengok sapa Jibril wa yunadi lan undang-undang sapa Jibril. Piye bengok-bengoke Jibril? Ilahi wa sayyidi, duh pangeran kula, duh bendara kula, la tughayyir mbok inggih ampun ngowahi panjenengan ismi ing aran kula, wala tubadil lan ampun gentos panjenengan jismi ing jisim kula ya. Ya. Betapa ibadah puluhan ribu tahun menjadi hilang begitu saja karena satu kali membangkang perintah, sehingga tidak bisa jadi jaminan. Ibadah sekian lama itu tidak bisa jadi jaminan. Nah, maka Kanjeng Nabi itu Jibril tahu itu. Jibril itu selama ini sampai sekarang tidak pernah membangkang perintah Allah. Tapi Jibril tahu bahwa itu bukan jaminan. Ya. Itu bukan jaminan. Sehingga Kanjeng Nabi itu pernah melihat Jibril bergelantungan di kelambu Ka'bah itu, kain penutup Ka'bah itu, sambil manggil-manggil Allah. Tuhanku, majikanku, janganlah engkau rubah namaku. Tetap Jibril lah ya, dirubah dari liyane. Dan janganlah engkau merubah jisimku, karena malaikat itu diciptakan dari nur, dari cahaya. Jangan dirubah menjadi api atau lainnya. Karena rasa takutnya kepada Allah. Summa Adamu sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mari kita pikirkan tentang Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam. Safiyuhu yaiku wong pilihane Allah, wa nabiyuhu lan nabine Allah. Alladzi khalaqahu kang nyiptakake sapa Allahu ing lazi biadi kelawan tangane Allah. Wa asjadalan gawe sujud sapa Allah lahu maring Nabi Adam malaikatahu ing malaikat para malaikate Allah. Ya. Ya Allah. Wa hammalahu lan mikulake sapa Allahu ing Nabi Adam ala anaqhim ing atase pira-pira gulune malaikat ila jiwarihi maring panggonan tetanggane Allah. Tempat yang bertetangga dengan Allah. Nabi Adam ini makhluk pilihan nabinya. Allah menciptakan sendiri dari ketiadaan, tanpa bapak, tanpa ibu. Ciptakan sendiri oleh Allah. Kemudian sudah itu Allah memerintahkan malaikat untuk bersujud kepadanya, kepada Nabi Adam itu, untuk menghormati Nabi Adam. Kemudian Allah memerintahkan malaikat untuk memikul Nabi Adam untuk dibawa ke satu tempat yang bertetangga dengan Allah. Ini Nabi Adam. Betapa mulianya Nabi Adam. Dimuliakan sedemikian rupa oleh Allah. Ya.
Lah kok kemudian imbasato. Ya Allah. Jembar-jembaran sapa Nabi Adam. Jembar-jembaran itu apa? Jadi berluas diri, berlega-lega. Imbasato. Jadi ada Gusti Allah itu membuat aturan, batasan. Nabi Adam ditempatkan di surga dan Allah membuat batasan, boleh makan apa saja kecuali buah dari satu pohon itu. Tapi Nabi Adam ini memperluas sendiri batasannya. Batasnya diperluas sendiri sehingga Nabi Adam lalu makan dari buah pohon yang terlarang itu. Ya. Fa'akala mengkodar sapa Nabi Adam aklatan ing daharan wahidatan kang siji. Nabi Adam cuma sekali nyemplok wahuldi itu. Cuma sekali saja. Ora kok tondak tanduk kaya kowe mangan sambel terong ngene kok. Wis sekali aja. Satu kali telan. Ya Allah, lam yuzan kang ora den izinake sapa lahu maring Nabi Adam fiha ing dalam dahar, ing dalam akalah. Fanudia mongko den undangake. Ala eling-eling la yujawiruni ora nanggani ing ingsun Allah sapa man wong asoni kang maksiat sapa man ing ingsun. Nabi Adam sekali aja makan, kemudian langsung diumumkan, hei, tidak boleh ada orang yang bermaksiat kepadaku tinggal di dekat-dekat denganku. Ini firman Allah. Wa amarulan perintah sapa Allah al malaikata ing para malaikat alladzina hamilu kang alladzina hamalu kang padha apa jenenge mikul sapa malaikat sarirahu ing apa singgasana kursi tempat duduke Nabi Adam iki sarir ini tak linggahi jenenge sarir. Yazufunahu nglebokake sapa para malaikat ing Nabi Adam min samaen saing siji langit ila samaen paring langit liyane hatta auqau sehingga nibake sapa para malaikat ing Nabi Adam bil ardi ing dalam bumi. Langsung diusir dening Gusti Allah, malaikat diperintah untuk ngusung Nabi Adam menembus langit-langit itu dan dijatuhkan di bumi. Walam yakbal lan ora nampa sapa Allah taubatahu ing dalem ing tobaté Nabi Adam. Taubatahu ing tobaté Nabi Adam fima ing dalem barang riwayat kang den riwayatake apa menurut satu riwayat ora ditampa tobaté hatta baka sehingga nangis sapa Nabi Adam ala dalika ing atase mengkono-mengkono kesalahan nangis mi'atai sanatin ing dalem 200 taun walahi qahulan nemoni ing Nabi Adam minal hawani saking kehinaan wal balai lan coba apa ma barang lahiqahu kang nemoni sapa Nabi Adam bu ing ma. Selama 200 tahun Nabi Adam itu menangis tidak diterima tobatnya. Menangis selama 200 tahun dan bertemu dengan macam-macam kehinaan dan cobaan yang berat. Termasuk terpisah dari Siti Hawa itu. Wa baqiyat lan keri sapa zurriyatuhu anak turunan Nabi Adam fi tabiati dzalika ing dalam pira-pira tuntutane mengkono-mengkono kesalahan al abadi ing atase selawase dan keturunannya ikut menanggung kesalahan itu ikut ikut menanggung konsekuensi dari kesalahan tabiat itu konsekuensi.
ikut menanggung konsekuensi dari kesalahan Nabi Adam itu selama-lamanya. Ya. Wong kalau kok Nabi Adam biyen kok ora melakukan kesalahan, awake dhewe ning swarga iki sana. Gara-gara Nabi Adam melakukan kesalahan itu kita harus berjuang dulu kalau pengen swarga. Itu juga kalau mendapatkan belas kasihan dari Allah, insyaallah. Nabi Adam. Jadi Gusti Allah itu kalau berkehendak untuk menghukum, waduh sudah enggak tanggung-tanggung. Segala ibadah, segala kemuliaan, segala kebaikan yang sudah berlalu itu tidak ada artinya semua. Kalau Gusti Allah sudah berkehendak untuk menghukum. Summa inna Nuhan, nulis turun Nabi Nuh alaihissalam, Syekhul Mursalina, sesepuhe para rasul. Shalawatullah, kenapa disebut Syekhul Mursalin? Karena semua rasul sesudah Nabi Nuh itu ya keturunannya Nabi Nuh semua. Semua keturunannya Nabi Nuh. Makanya disebut sesepuh dari semua rasul Nabi Nuh itu. Syekhul Mursalin. Wah. Salawatullah wa salamu alaih wa alaihim. Salawatullah utawi pira-pira selawate Allah wa salamuhu lan salame Allah ku alaihi muga tetep ing atase Nabi Nuh wa alaihim lan ing atase mursalin asma'ina sakabehane. Ya Nabi Nuh alladzi yaiku wong ihtamala kang nanggung fi amri dini ing dalam urusan agamane lazi ma ing barang ihtamala kang nanggung sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh iku dakwah ngajak tauhid selama 950 tahun. Dan hampir sedikit sekali orang yang mau menerima dakwahnya. Menanggungkan penghinaan. Cara saiki dibuli Nabi. Nabi Nuh itu berdakwah dibuli oleh kaumnya selama 950 tahun dibuli oleh kaumnya. Kurang apa pengabdiannya Nabi Nuh? 950 tahun. Ya. Walam yakul lan ora matur sapa Nabi Nuh illa kalimatan wahidatan kejaba kalimah siji tok ala ghairi wajhiha ing dalem saliyane wajahe kalimah tegese yang bukan pada tempatnya. Hanya karena mengatakan satu kalimah yang tidak pada tempatnya. Idnu dia nalikane den undangake ya apa dawuh Gusti Allah terus dawuh fala tas'alni ma laisa laka bihi ilm ya. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna minal jahilin ya. Fala tas'alni aja njaluk sira ing ingsun ma ing barang laisa kang ora ana iku laka tetep kudu sira bi iklan ma apa ilmun ngilmu inni sedune ingsun ku aizuka nasihati nuturi sapa ingsun ing sira Nabi Nuh antakuna ing yen to ana sira iku minal jahilin setengah sae ngomong bodoh. Langsung ditegur oleh Gusti Allah, jangan minta sesuatu yang kamu tidak tahu. Aku nasihati ini kamu supaya kamu tidak termasuk orang goblok. Lalu disentak karo Gusti Allah. Nabi Nuh. Hatta ya karena apa? Nabi Nuh itu tadinya itu mungkin ya suntuk 950 tahun ya begitu suntuk. Nabi Nuh itu terus keterucut minta ya Allah, ini orang ini sudah 950 tahun ku ingatkan, ku ajak, nggak ada pengaruhnya sama sekali. Mereka ini kalau nggak ditumpas, ini lebih bahaya nanti mereka punya keturunan jadi orang rusak semua kayak mereka.
ini daripada rusak ini sebaiknya ditumpas saja ini orang-orang ini. Nabi Nuh itu mohon supaya orang-orang yang tidak mau mengikuti dakwahnya ditumpas. Ya kan akhirnya dituruti sama Gusti Allah, ditumpas dengan banjir itu. Tumpas dengan banjir, ternyata ada anaknya Nabi Nuh yang ikut kena banjir. Karena apa? Termasuk orang-orang yang tidak mau beriman. Nabi Nuh yang tadinya protes, Gusti ini itu kan anak saya, kenapa kok ikut kena banjir? Itu anak saya. Langsung disentak Gusti Allah. Hus, langsung cara kene. Sok air guneman. Cara saiki nek. Ojo njaluk sing ora-ora. Kowe ora ngerti njaluk-njaluk. Ngono langsung dikono. Langsung disentak karo Gusti Allah. Jangan minta sesuatu yang kamu tidak tahu. Langsung dikono. Ya, hatta ruya sehingga den riwayatake fi ba'dil akhbar ing dalam sebagian pira-pira riwayat apa annausdune Nabi Nuh iku lam yarfa orang ngangkat sapa Nabi Nuh rasahu ing mustakan Nabi Nuh ila samai maring langit kayaan krana arah isin minallahi sanging Allah orang ngangkat arba'ina sanatan ing dalem 40 tahun. Sejak itu selama 40 tahun Nabi Nuh tidak berani mengangkat kepalanya ke langit karena malu kepada Allah. Summa inna Ibrahim khalilallah alaihi salam. Nabi Ibrahim disebut Khalilullah. Khalil itu lebih dari sekedar Habib. Kalau Habib itu orang yang dicintai, Habib. Ya. Tapi Khalil itu partner yang tidak ada duanya, itu Khalil. Tidak ada yang selain partner ini yang dicintai, ngono. Itu Khalil, partner. Kalau Habib itu bisa lebih dari satu, ngono. Mulane wong lanang itu Habibae iso papat. Ya, bisa saja mencintai lebih dari satu. Tapi kalau Khalil itu hanya satu-satunya, Khalilullah. Karena sudah mendapat pangkat Khalilullah itu maka Nabi Ibrahim sampai diuji, disuruh ninggal anak istri di tempat yang gungliwang-liwung itu tempat yang kosong, yang terpencil. Diuji lagi suruh nyembelih anaknya untuk menguji kepantasannya mendapatkan pangkat sebagai Khalilullah. Karena dia tidak punya siapapun untuk dicintai selain Allah. Nabi Ibrahim Khalilullah. Lam yakun ora ana minhu saking Nabi iku minhu saking Nabi Ibrahim illa hafatun kejaba kesalahan wahidatun kang siji. Fakam mongko pira wae khofa wedi sapa Nabi Ibrahim wa tadarra alan DPDP sapa Nabi Ibrahim wa qalan matur sapa Nabi Ibrahim wallazi atma'u ay yaghfira li khati'ati yaumaddin wallazi demi zat atma'u kang kepengin ingsun ay yaghfira ing yen to paring pangapura sapa ladzi li ing ingsun khati'ati ing kesalahan ingsun yaumaddin ing dalem dina kiamat. Apa sih kesalahan Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim itu pernah memintakan ampunan bagi bapaknya. Sementara bapaknya ini tidak beriman. Bapaknya Nabi Ibrahim, wakilah bapak angkat, tidak beriman. Nabi Ibrahim memintakan ampunan untuknya dan ditegur oleh Gusti Allah. Itu membuat Nabi Ibrahim merasa bersalah sedemikian rupa. Hatta ruya sehingga diriwayatake apa ana ustune Nabi Ibrahim iku kana ana sapa Nabi Ibrahim iku yabki nangis sapa Nabi Ibrahim min syiddatil khaufi
sebab banget wedi. Sehingga Nabi Ibrahim menangis ketakutan karena ditegur oleh Allah iku. Fayursilu mongko ngutus sapa Allah Taala ilahi maring Nabi Ibrahim al-amina Jibril alaihissalam ing malaikat pinercaya iku malaikat Jibril alaihissalam. Fayaqulu mongko matur sapa malaikat Jibril, ya Ibrahimu, do Nabi Ibrahim, hal ra'aita nampa to nganggep panjenengan khalilan ing kekasih niku yu'adzibu nyiksa sapa khalilahu ing kekasih khalil binari kelawan neraka. Nabi Ibrahim jenengan niku Gusti Allah niku ora partner jenengan niku khalile pangeran, kekasih Gusti Allah. Napa wonten kekasih kok njegurna kekasih teng neraka niku napa jenengan anggap mentolo ngoten pripun? Fayaqulu mongko ngendika sapa Nabi Ibrahim, ya Jibrilu he Jibril, idza dzakartu nalikane eling ingsun khotiati ing kesalahan ingsun, nasitu lali sapa ingsun khullatahu ing katresnane Allah. Kalau aku mengingat kesalahanku, aku jadi lupa akan cinta Allah kepadaku. Saking wedine. Summa Musa, nuli Nabi Musa. Ya Allah, Ibnu Imran sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun ora ana iku minhu sang Nabi Musa illa lutmatun wahidatun kejaba kaplokan siji. Nabi Musa ngaplok wong sepisan. Ini Nabi Musa itu kan jadi anak angkat, diambil anak angkat oleh Fir'aun. Ya. Nah, ketika dewasa semua orang tahu, ketika dewasa itu semua orang tahu bahwa Nabi Musa ini orang Bani Israel yang dijadikan anak angkat oleh Fir'aun. Maka orang-orang Mesir pada waktu itu, orang Kipti itu tidak ada yang berani menganiaya orang Yahudi, tidak ada yang berani menganiaya orang-orang Bani Israel karena tahu ini kaumnya Musa yang waktu itu merupakan anak angkatnya Fir'aun, enggak berani ganggu. Ya, wah Nabi Musa itu dhewe, wah Nabi Musa itu jagoan. Waktu muda itu badannya kekar, kuat, jagoan lah Nabi Musa. Nah sekali waktu beliau itu melihat ada orang Kipti, orang Mesir bertengkar dengan orang Bani Israel dengan orang Yahudi, bertengkar mereka. Bertengkar lah, sing wong Yahudine iki orang Bani Israelnya ini kalah. Kalah, tulung dia gitu kan. Dan Nabi Musa ini melihat itu dia beliau marah. Ini kok ada orang Kipti kok berani-beraninya ganggu orang Bani Israel. Enggak tahu apa ini saudaranya anak angkatnya raja. Langsung diparang, apa ini? Udah si orang Kipti ini tadinya bilang ini orang ini loh, ini saya suruh bawakan kayu untuk raja, untuk bapakmu, artinya untuk Fir'aun, untuk raja. Dia kok enggak mau. Tadinya itu sudah mau tak seret, mau tak suruh menghadap sampean sebetulnya. Tapi ngeyel aja dia ini. Pokoknya gitulah. Lalu akhirnya Nabi Musa marah, tempiling orang Kipti ini, orang Mesir ini ditempiling karena berani mengganggu kaumnya, tempiling. Nabi Musa waktu itu mungkin ya sebelumnya belum pernah nempiling orang, baru sekali itu nempiling orang, puak langsung modar. Nabi Musa itu belum mengenali kekuatannya sendiri, tempiling puak langsung mati. Ampun Nabi Musa langsung mati saking ampuh Nabi Musa. Nah, padahal Nabi Musa itu tidak ada niat membunuh, saking jengkel ngono, pok, kan ngomong pok, modar. Ya. Karena berangasan Nabi Musa itu anhiddatin sebab berangasan.
ladak, berangasan itu temperamental. Karena temperamental, mudah marah. Nabi Musa temperamental. Ya. Ya. Fakam khofa mongko pira wae khofa wedi sapa Nabi Musa wa tadarra alan dipendipe sapa Nabi Musa astaghfar lan nyuwun ngapura sapa Nabi Musa wa qala lan matur sapa Nabi Musa Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli Rabbi do pangeran kula inni sedune kula niku zalamtu ngani ngaya kula nafsi ing awak kula faghfir mongko mbok inggih paring pangapura panjenengan li maring kula. Summa fi zamani nuli ing dalam zaman Nabi Musa. Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura. Ini seorang yang sezaman dengan Nabi Musa, seorang yang alim soleh, minimal wali, wakilah Nabi, paling ndak wali. Karena ono so Bal'am iku bikhaisu iza nazara kelawan sekirane nalikane nyawang sapa Bal'am ila samai maring langit ya weruh sapa Bal'am al arsa ing aras. Bal'am ini wali yang sudah mukasyafa sehingga kalau memandang ke langit dia bisa melihat arasnya Allah, singgasana Allah itu tampak olehnya, terlihat olehnya Bal'am ini. Ya. Wa huwa utawi mazkur kahanane Bal'am iku al-ma'niyu kang den kersakake bi qauli ta'ala kelawan dawuh Allah taala ya watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha watlu lan macaake sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihim ing atase kaum naba alladzi ing ceritane wong atainahu kang maringake sapa ingsun Allah hu ing ladzi ayatina ing pira-pira ayat ingsun Allah fansalakha mongko apa metu mongko apa tercabut sapa lazi minha saking ayat ya, orang yang dikaruniai tanda-tanda kebesaran Allah tapi kemudian tercabut darinya artinya kehilangan. Jadi tanda-tanda Allah itu artinya kemuliaan-kemuliaan yang merupakan karomah ya. Tapi kemudian kehilangan semua itu. Walam yakun lan ora ana minhu saiku minhu ing Bal'am illa annahu kejaba apa sedune Bal'am iku malah condong sapa Bal'am ila dunya maring donya wa ahliha lan ahli donya mailatan wahidatan kelawan condongan siji sekali saja dia condong kepada dunia wa tarakalan ninggal sapa Bal'am liwaliyin maring salah sijining wali min auliyaihi saking pira-pira walina Allah ninggal hormatan ing penghormatan wahidatan kang siji. Dia tidak mau menghormati salah satu walinya Allah. Siapa? Nabi Musa alaihissalam. Tidak mau menghormati Nabi Musa. Sekali dia tidak mau menghormati Nabi Musa. Fasalabahu mongko jabut hu ing Bal'am sapa Allah Gusti Allah ma'rifatahu ing ma'rifate Bal'am sehingga dia kehilangan ma'rifatnya kehilangan keramatnya Allah mencabut ma'rifat dan keramatnya wa ja'alahu lan dadekake sapa Allah ing Bal'am bimanzilatil kalbi kelawan kedudukane asu al-matrudi kang den usir dia dihinakan seperti anjing yang terusir faqala mongko dawuh sapa Allah famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alaihi yalhas al ayah terusane iku wa in tatruk yalhas in tahmil alaihi yalhas wa in tatruk yalhas ngono
Mongko tawi padane Bal'am iku kamasal kalbi kaya umpamane kaya padane asu. Intahmil lamun nggawa sira, nggawa panganan alaihi ngatasé asu, yalhas mongko melet-melet apa asu. Wa intatruku lan lamun ninggal sira hu ing asu ya yalhas melet-melet asu iku dikasih ya melet, enggak dikasih ya melet. Saking apa? Saking hinanya anjing. Saking tidak punya harga diri. Ya. Anjing binatang penjilat. Anjing. Pokoknya dikasih gak dikasih melet terus itu anjing. Penjilat sebagai perumpamaan pada penjilat. Ini Bal'am ini dijatuhkan kehormatannya sehingga apa sedemikian hinanya seperti kedudukan anjing yang sebagai gambaran dari makhluk penjilat. Wa auqahulan nibaake sapa Allahu ing Bal'am fi bihadid dolali ing dalam pira-pira lautane kesesatan wal halakilan kebinasaan ila akhiril abadi tumeka maring akhire keabadian. Hatta sami'tu sehingga krungu sapa ingsun ba'dul ulama ing sebagiane para ulama iku yaqulu ketika sapa ba'dul ulama ya. Ngendikane piye innahu setuhune Bal'am iku kana ana sapa Bal'am fi awali amri ing dalam kawitane perkarane Bal'am iku bihaitsu yakunu kelawan sekirane ana iku fi majlisi tetep ing dalam majlis pengajiane Bal'am apa isna asyara alfi mihbaratin 12.000 mihbarah itu tempat mangsi. Mihbarah itu wadah mangsi. Zaman dulu kan gitu. Tinta ditempatkan di satu wadah gitu. Kalau orang nulis itu pakai pena biasanya zaman kuno itu bulu yang dipotong sehingga menjadi runcing ujungnya itu yang ditutulkan ke tinta kemudian dipakai untuk menulis. Ya. Jadi di majelis pengajiannya Bal'am itu ada 12.000 tempat tinta itu yang menggambarkan banyaknya santrinya. Santrinya ini begitu banyaknya 12.000 tempat tinta lil muta'allimina kedua para santri. Muta'allim itu para santri alladzina yaktubuna kang padha nulis sapa santri anhu saing Bal'am. Santri-santri yang mencatat pelajaran dari Bal'am ini. Tapi kemudian Bal'am ini meninggalkan penghormatan kepada, tidak mau menghormati Nabi Musa. Akhirnya dicabut ilmunya semua, dicabut ilmunya. Nah ketika ma'rifatnya hilang semua, dicabut ilmunya, imannya sekalian dicabut semua. Hilang semua. Nah pada akhirnya summa soro nuli dadi sapa Bal'am bika sukana kala sekirane ana sapa Bal'am iku awalaman kawitane wong sonnafa kang ngarang sapa man kitaban ing kitab. Pada akhirnya kemudian Bal'am ini adalah orang pertama yang menulis kitab. Itu sesudah dia kehilangan ma'rifatnya itu, sudah kehilangan ma'rifat, kehilangan iman dan sebagainya itu, dia pertama kali menulis kitab. Wa dzakar lan nutur fihi ing dalam kitab apa katanya an laisa setuhune kelakuan ya, nutur ing setuhune kelakuan iku laisa ora ana lil alami kedue alam semesta ya sapa soniun zat kang nyipta. Di dalam buku yang kitab yang ditulis oleh Bal'am pertama kali itu dia mengatakan bahwa dia membuat argumen, membuat hujah bahwa
Tidak ada pencipta alam semesta. Alam semesta ini ada dengan sendirinya. Bal'am. Padahal tadinya itu dia bisa melihat aras. Dia kemudian bisa begitu saja tercabut segala karomahnya sampai tercabut imannya sehingga dia menulis buku yang isinya hujah tentang tidak adanya pencipta alam. Masya Allah. Itu Bal'am. Na'udzu nyuwun perlindungan kita billahi kelawan Gusti Allah, summa na'udzu nyuwun perlindungan kita billahi kelawan Allah min sukhti saing bendune Allah wa min adzabihi lan saking siksane Allah al-alimi kang nglarakake wa fadhi'i khizlanihi lan eleke penghinaane Allah alladzi la taqata kang ora ana kemampuan iku maujud lana kedue kita bi kelawan khidlan. Ya, kita semua mohon perlindungan dari Allah, dari murka Allah, mohon perlindungan kepada Allah dari murkanya dan dari adabnya yang pedih, dari penghinaan Allah yang kita tidak akan mampu menanggungnya. Fanzur mongko nyawang sira ila khubsid dunya maring kotore dunya wa syukmiha lan alane dunya maza ing apa yajlibu kang narik apa ma lil ulama maring para ulama wong pinter khosotan hale khusus. Lihatlah betapa dunia itu begitu kotornya, begitu jeleknya sehingga dia bisa menarik ulama, orang-orang alim ke dalam nasib yang begitu celaka seperti Ba'lam itu khususnya. Fatanabah mongko ilinga sira fa innal amra mongko sedune urusan khatirun nguatiri wal umru hale utai umur iku qasirun cendhek wa fil amali lan iku tetep ing dalem ngamal taksirun utawi kekurangan wa naqidu utawi zat kang niti-niti iku basirun maha waspada. Zat yang meneliti yaitu Allah yang meneliti perbuatanmu, Allah mengawasi perbuatanmu, ini maha waspada, tidak ada yang terlewat darinya. Ya. Ingatlah bahwa ini masalah urusan ini, urusan khauf ini urusan yang sangat mengkhawatirkan, sangat genting. Sedangkan umur kita ini pendek, amal kita ini banyak kekurangannya dan zat yang mengawasi kita yaitu Allah sangat teliti, sangat waspada, tidak ada setitik pun perbuatan kita yang terlewat darinya. Fa in khatama mongko lamun nutup sapa Allah bil khairi kelawan kebagusan amalana ing ngamal kita. Wa aqalana lan murungake, murungake itu gawe ora sida, mengurungkan, menjadikan tidak jadi. Asarotina ing pira-pira kepleset kita, fama zalika mongko ora ana te mengkono-mengkono nutup kelawan kebagusan lan ngurungake kepleset alaihi ngatasi Allah iku bi asirin angel. Ya, insyaallah kita mohon perlindungan kepada Allah dan kalau Allah menghendaki agar kita ini berakhir dengan husnul khotimah dan kita ini dihindarkan dari keterpelesetan mestinya mau terpeleset tapi nggak jadi ya. Itu bagi Allah mudah, maka tidak ada harapan bagi kita selain mohon perlindungan kepada Allah. Allahu a'lam.